Halai. Aatsaarusaasinuna uninngaanniit sapiliivikkami. Kiinappagaq aamma eqqaallugu. Aatsaarusaqangarujorujussuarlu nunani allaniikkallarami ila. Taava kiinappaliortarami taamanikkut aasaq amerlasoorujorujussuarnik. Taava sananikuugami allaanngiippoq. Ila. Taava maannakkut aatsaarusaq utoqqalilaaginnarsimalluni. Kisianni suli atorsinnaasorujorujussuuvoq. Taava nakkaartuulaarsimariarmat aatsaarusaq aaqqissuuteriarlugu. Aamma tallunnguaq aamma aaqqissuutilaariarlugu. Gipseqataanik. Imaattumik. So. Taava eqqarsarlunga imaassinnaavoq ukiup nutaami karnevalertunulluunniit tassa siumut pilersaalaareerluni ajorneq ajormat. Aatsaarusaasit eqqarsarpunga naamik. Uninngaannartuarsinnaanngilaq taava. Kiinappaliortariaqassaanga. So. Ikorfallaariarlugu taava aajuna atortussakka makkua gipsit soorlu tali napigaangamikkit imaluunniit niujaraangamik imaluunniit tassami. Taava makkua gipsit atortaramikkit ila qerattarsaatit. Taava tassa taakku atortarpara. Aamma kiinarpaliussagaanni aamma tamakkua atorneqarsinnaagami. Tamakkua pisiarineqarsinnaapput soorlu pinnguarniarfimmiluunniit. Aamma napparsimavimmi immaqa qinulaartoqarsinnaavoq. Taava aatsaarusaq agguigami kipparissullu aminnerillu qiortarujoorakkit mikinerillu taavalu pingasunik teqeqqullit angisuut. Taavalu aajuna. Aamma pingasunik teqeqqullit mikinerit. Mikinerit. Imaassinnaavoq arlassi aamma kiinappaliortunik takusaqarnikuullutik kisianni aamma takoqqilaarlugit, ilinniaqqilaarlugit taama nuannertigisut taava aatsaarusaq aallartiinnassaaq. Taava siullermik orsulerujorujorujussuarmik tanissavara aamma vaseline atorneqarsinnaavoq aamma inummut sanassagaanni aamma orsulerujorujussuaq pinngitsoorani atorneqartartussaavoq pissutigalugu qimeriissagullu, qarlugullu nutsattalu sinai nipputtoorsinnaagami gipsimut. Taava peerniarlugu ilaanni annernartarnermi taava aatsaarusaq kiinappani maannakkut issukuttassuarmik tamaviat tamaat tamaat tamaat. Eqqarsarlunga aana kiinappammi ilivitsorsuarmik sanananga taava maanga killiinnarlugu sananiarlunga. Takassavat. Taava tassa tamaviat orsulerujorujussuarmik cremeriarlugu. Taava cremeriarlugu, cremeriarlugu ingammik tamaviat eqqaamaqqeqqinnaarlugu sinartannguaq tamaat. Kingornatigut allarterlugu perumaarakku. Taava maannakkut aatsaarusaq errortoqqaalaartariaqassaaq. Qillalaartuinnaavoq, ajornaqaarmi tassa piareerpoq. Errortoqqalaarlunga. Silarput Allarutigaana qiteqqutsiunnikuugakku. Saaliaqutsiunnikuugakku. Tassa. Suu. Kusanaq, kusanaq. Tassa tassunga gipsinut atortussaavoq soorunami imeq. Imermi asuli imaanni ilioraannarlugu atorsinnaannginnami taava aatsaarusaq makkua killorikkani. Tassa siullermik imermut kineriarlugu. Taava uninngatilaalaalaalaariarlugu. Taava pavanngaanniit aallartissavara. Taava imaasiulaartarlugu. Tullialu. Tassa sukkalaartumik. Sungiussimariarakku. Sukkalaartumik makkua qiortarnikuugamigit atsaruusat soorlu aatsitartarnikuugamigit atsaruusat gipsimik attorneqartussaanngitsut soorlumigu isima nuisaffissaai ukua. Oo. Takuuk. Tassa ukua avaqqullugit tassa gipsilarsussavara. Eqqaamallugu tagiartulaartarlugu manissuussagami kiinappak. Iluamik suliarinngikkaanni taava kusananngitsumik suliarineqassagami. Tassa ingerlarujoorpunga. Ukiortaarsiulerutta mitaarfigissavakka pakasarlugit kammalaatima arlaat. Eqqarsassappoq aamma una kinaana taamaattumik kiinappalik isertoq. Immaqa ilisarinngitsuussavaanga. Taava maannakkut taakkua kippaa pingasunik teqeqqullit sumut atortarnersoq takussavasi. Takuuk tassa inissiffissaqarami tamarmik taamatut killornikuupput. Qinngunnut. Taava mianeeqqinnaarlugu isima eqqaa taava sanngutinneqarsinnaariarami kipsi. Taava sukkatsippunga. Qallersorlugit taamanna qallertussaagami taava una aatsaat ikkussara aamma qalleqqilaassavara. Tassa. Ingerlavunga, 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 ulapikkami, ulapikkami. Alianaatut kiinappaliorluni, qangami taama kiinappaliorama. Qasserparparpassuit naammassinikuusarpakka, inuusuttuaraallaratta, inuusukkallaratta. Aajuna saani ataaseq aamma sanaarinikuusara takusinnaavarsi. Tassa taamaasiorlunga ingerlarujoorlunga sanaama ilaat. Eqqaarlu. Taava tagiartoqqittassavakka tassa eqqaamallugu manissuusussaammat. Imaattumik kiinappamik tassami kuisiviliorniaraanni inersimasunut pinngitsuunnani sulisoqartussaavoq. Kisimiilluni taamaattunik suliaqartoqarsinnaanngilaq aatsaat inersimasunngoraanni. Taava aallaqqaammut nalunaartaraluarpoq kisianni taamannariarujorujorujussuarluni suliarigaanni taava. Taava qingannut una takisuatussavara imaasillugu. Taanna, suu taanna. Uninngatilaalaalaalannguarlugu aasiit taava. Naamik ajornaqaaq. Taava taanna ikkuteriarlugu makkua paneriartuaarneranni aamma eqqaamallugit tagiaqqilaartissavakka. Suu. Alianaatut kiinappaliorluni. Taava maannakkut uluakka aamma angilaartumik taava pingasunik teqeqqulimmik. Ngaani eqqaamallugu isima nuisanissaa eqqaamallugit taakkua aqerluusimi titartarnikuusakka tamaavisa avaqqullugit. Suu, sivisulaartumik suliarineqartarami aamma panersertarput. Panerserneqartarput aamma sivisulaamik. Aamma pappialami aamma qallersorneqartarput. Ikkuteqqilaarlugu. Taava pingasunik teqeqqulik illuatungaanut. Suu, aajuna. Tassa. Ilisarnarsiartuaarpoq. Suu, taava kippaassumik kisut. Taava uunga ilartuutigilaariarlugit. Aamma ilartuutigilaariarlugu. Takulaassavisiuk sumut killinnersooq? Aat. Takulaassavarsi sumut killinnersunga saatissavara maannakkut. Oqimaalaartuguna. Tassa killiffissaq angugaliippara. Kanungaanniit killittussaagakku imaasillugu. Imaasillugu. Tamaanga killiinnartussaagakku. Tassa naammassiliippara. Pingasunik teqeqquliikkunga ikkutseriarlugu. Tassalunnimmi. Aap. Tassa. Kakkiviarara uson. Kakkiviakkaajuallaanngilaq. Uffalumi nammineq pikassat. Taava. Pingasunik teqeqquliikkunga ikkuteriarlugu. Taava. Una. Eqqaamassavarput aamma una sinaatungaa manna tamarmik assut pineqartussaagami. Taavamigooq. Ningusuisussaagami ugguuna aamma putoqartussaagami, tasisuartulertussaallunilu. Siutaasa qulaatuginnguatigut eqqaatigut. Tassa taava. Una peqeriarlugu qinngama akornanut ikkutissavara. Anersaartorsinnaasariaqaratta atigutsigu. Eqqaamassavara manissarluartuaannassagakku paneriartorneranut. Taava manippallaanngikkuni kusanarpallaassannginnami. Kisianni tassa sivisulaartorujorujussuarmik imaat 2 timingajaat taamak suliariuartuartuarneqassaaq. Kusanasaaqqeqqinnaarlugu eqqaamallugulu sinaatungaa pilersorluarneqassammat. Soorlu maanna. Tassalu naammassigisoq sungiusimalluarnarnermut ajornaqaaq. Qangami, qangami, qangami. Nuann. Inernissaa pissanganaq qanortoq ittumik qalipaaserlara. Immaqaasiit aappalaartuagaanni tassa aappalaartoq nuannarisaraa aamma qalipaat. Aamma tungujortoq aamma nuannarisupilu. Qanortoruna ittumik qalipallara. Taava una paneriarpat. Ila. Suliarilluariarlugu paneriarpat issusuunngortikkukku panersereerlugulu. Taava pappiaqqamik pisiniarfimmi pisianut portuutissamik taava. Klisterimik soorlugumigooq tapiitinut, klisterimik taava tassannga. Qallissavara. Suu. Tassungaasiit killikkallariarluta ilissiaasiit isiginnaalaassaasi titartakkamik taava aatsaat Rosa. Tuaviinnaavik naammassiniarsarissavaa ilissi isiginnaarnissi nalaani. Ilaa pissanganaq. Naammassissanersunga. Imaluunniit tulliani nangissaneriga pissanganaq ilaa. Isiginnaalaarniartigu taqqisa. Suu. Taava tuaviussaanga uanga. Una pilaarlugu taarsissavara. Uu. Isiginnaarsi nuannerpa? Ila ilumummi taakkuaqqat inequnaq ila. Taava ilissi isiginnaarnersi atsarusaasoq tuaviorsuataarami. Takuuk, qangaammalliaasi naammasserikkattappaa taanna sanaassara. Aappaluttumik qalipaasiinnarakku. Ila torrak. Taava eqqarsarlunga pikkua qalipakkaluarakku taama taava tungujortunngortinniarlugit taava kikkut qaqortortai aaqqissavakka. Taava aamma saniatigut, saneraatigut. Illuinnik taava tassuuna putuakka. Taava tassavarleriarlunga naammagisannik tassa piareersoq. Kisianni tassa qalipalinnginnerani takussavarsi utaqqilaarit. Pisiniarfinni poortuutissiaq imanna sivisoorujorujussuarmi uluttorujorujussuarlugu soorlu Annoraaminertut tassa qituttigisunngortillugu. Taava qituttuinnanngormat. Taava taamaakkut aggorujoorpara. Aggorujooriarlugu. Taava tapeklisteriminngaasiit ila soorlu takuarsi. Atukkama assingani imaat nakkakaatitsiveraallioraamamma suu taamaattunik. Taava taakkua liimmitorujorujussuariarlugit uuma ilua takutissavara. Takkuuk tamaaviat. Tamaasa ammanerit tamaasa takusinnaavarsi qanoq sanasimaneriga. Taava tassa gipseqalleriarlugu qalipappara taavalu tassa maannakkut aappillarissereermat atilaassavara immaannguaq nasaapilaariarlugu. So. Naa, tuaviornikuunermi atsarusaq kiammiipputigillugu. Taava anilaassanngilassi ilaa anilaangananngilaq taava. Atsarusaq atilaassavara. Immaqa tulluarisupilu. Inequnaq. Tassa naammajoqqeqqeqqinnaarpara. Taava isinni imaaliorlunga qiviaqattaarsinnaavunga, imaasioqattaarlunga, imaasioqattaarlungaluunniit. Ila. Assi qalipaatit assigiinngitsorpassuarnik aamma ugguuna naasuusaliorsinnaavunga, aamma regnbueliorsinnaavunga, taama nuiaasaliorsinnaavunga, sorparujorujussuarnik allalersorneqarsinnaavunga. Ila alutornaq. Naammagingarakku. Taava isikkului, isaasa sinai. Qalipassavakka una. Nå, siminnguanaak. Taava aamma eqqaamassavarsi tassa gipsilu. Usimma una aamma eqqaamassavarsi ila. Orsupalittorujorujussuarmik taneqqartussaammat taanna kiinarluunniit imaluunniit kiinaq. Suu. Taava. Taava. Isaasa eqqaattunngitsorissummik piniarpakka ullumikkut. Ilisarisinnaanngilanngilanga immaqa. Pulaagassama oqassapput una kinaana taama eqqumiitsigisumik kiinalik. Kiinappalimitaartoq imaluunniit karnevalertoq tassa arlaannulluunniit atorsinnaagakku imaluunniit isiginnaartitsileruma arlaanni immaqa sassuma aamma naasuusaarlunga ila. Qanoq pikkunna. Mianersullugu. Suu. Kusanassama aatsarusa. Tassalu naammassiliivillugu. Suu. Qanormi taama ilissimanersoq takoqqilaassavissiuk tungujortunik peqarluni? Ila inequnaq. Taava nipera imaalillugu allanngortiarlugu taava taama oqaluttuusaarlunga allaasuusaarlunga isissagaluarpunga taava. Ila. Taava ilisa taava qitaasarlunga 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 qitaasarlunga. Nuannerunartupilu ila. Suu. Taava tassa naammassiliippoq, naammassiliikakku maannakkut isaasa ataa periarlugit. Isaasa ataa periarlugit tassa piarissavara. Taamaalillungalu taisuartulerukku tassa kiinappannguara naammassissaq. Suli tungujortortaqalaarpoq. Immaqa allamik tigusiinnassaanga. Peqarnermullu naatsarusa. Massa qalipaatit, qalipaatit. Sissueqqeqqeqqinnaarlugu una aappaluttortaqariarmat taava qalleqqilarunnaarumaarpara. Ila kusanaq. Alianaa kiinappaliulaarluni taamanna. Kjolinnulluunnimi qalipaataa tulluutingaarami. Immaqa pitaaleruma una atuinnarumaarpara aamma. Suu, ila. Atuinnassuara taava taanna. Tulluuppallaaqimmat ukkua. Taava immaqa nujaasalerlunga allattuittunik. Oqassanngilasi. Ila. Suu, suu. Ullumikkut tassunga killippunga. Taava. Pissanganaq qaqugu takoqqinnissarput. Immaqa aasiit tulliani ajunngikkutta. Ila. Ajunngitsukkuluunniarisi tamassi. Bye bye. Una sumaattussavara taava. Una qalipaqqissuara utaqqisara aamma.